Dih ni guai, halleluiah. A ngaihzaw in ah halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Na gei-a kiangah nang tawh ka kimuhkhak lungdam ing na kici dih uh guai. Nang tawh ka kimuhkhak lungdam ing. Lungdam ei le na na tutsak dih uh le. Laikung laidal tawh i geelnate Topa nong tangtunpih in ah, PYM Conference a nga veina nitak thumna tu ciang hong kalsuanpih i biak Topa Jesu tungah lungdam ka ko masa hi. Tua bek tham lo in ah PYM makaite zong theihtawp suah in ah geelna vaihawmnate ah thupi ka sa a, amau geelna nuai-ah kalsuan pen nuam mahmah in ah zong thupi ka sa a, Topa'n thupha hong piaksak hen la, amau vaihawmnate a picin theihna dingin ah a zui-a a kihel a pauan mimal khempeuh zong Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tu-in ah i pawi tawh kisai a bei ding hi ta mawk in ah, kong ette tak ciang lah a lungleng om tuak mel het kei uh cin in ah, ahi zongin kei ka lungleng khol mahmah mawk hi. Hih zah mel bang hun takteh kong mu kik zen tam ci-in ah ka na ngaihsun, ka na ngaihsun a, ka zi nangawn mangngilh liangin ka ngaihsun hi. Note tawh bang hun takteh hun nuam ngah kik ding hiam? Zion lamkual ah deihtakin ah kipia in ah bang hun takteh nuamsa in ah hun i ngah kik tam ci-in ah ka ngaihsut tak ciang ka lung bang leng khol mahmah in ah note tawh kithuah nuamsa mahmah hi ing. Tua bek tham lo in ah i talente sungkhia in ah music tumte zongin ah, lamakai lasate zongin, mediate a kipanin ah khuangpute ahi zongin ah, kha baptaina ngetsak mite, thungetsak mite zongin ah i talente gawmkhia Topa ading na i sep tak ciang muh nop ka sa mahmah a, etlawm zong ka sa mahmah, thangahhuai ka sa mahmah hi. Halleluiah. I talente mah deihtak mah in ah i zat tak ciangin ah Pasian zong a lungdam ding hi ci-in ah ka lamen a, tu tungin ah i talente zong suahkhia in ah i kipiakkhiatna a tuamtuam ciat panin ah i kipiakkhiatnate thupi ka sa a, Topa'n a tate nuntakna zong zatsak lai semsem ta hen. 2018 kum in ah Lamzang ah crusade bawl in ah, tua leh ko a pai teng sanggampa Muanpi le U Muangpi tawh nasia taka la pawlsa in, la ka sak tak uh ciang a ko lam pan bel siam kisa mawh kei ung. Zong kei bang tuak kisa pian se kai ve, tua tung lasak pen maw. Ahi zong a Muangpi in ah a khua uh a tun tak ciang Lamzang ah ka lasakna uh hi ven ci-in a video a zi a lak a, a zi in a ngaih leh nuvoi ngiap ngiap ci mawk ahi ve. Hoih sa lo khol lo hi ding hi. Ngiap ngiap sa mawk hi. Talent mel lo zong hi kha thei kha ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah i talent ciat sungkhawm in ah hih bangin ah Pasian adingin ah i kihelna pen thupi ka sa mahmah a, tua bek tham lo in ah zani in ah a kikhawm lo pawlkhat mel tuni in ah kong mu a, zong tuni pen mel thak tampi tak kong muh manin ka lungdam a, tuni in ah Pasian bia le pahtawi a hong paite ahi zongin ah, online panin ah hong kikhawmte ahi zongin ah, kikhop ut mahmah ta mah leh off day ngah thei vet lo sanggamte kong it kong ngai mahmah a, i omna ciat ah Topa'n thupha hong pia hen la, ama thu kung a kip in ah ama hoihna Topa'n hong musak ngiat ta hen. I Pasian pen ute naute, a vanglian Pasian, a biaktak Pasian ahih manin kinei tawm tawh biak a ut hi zenzen lo a, a khempeuh sungkhia biak a lunggulh Pasian ahi hi. Halleluiah. Kinei tawm cih pen leitung ngeina hi a, ahi zongin ah Pasian ngeina, Pasian biakna kinei tawm cih khawng kizang thei lo hi. Kithosak cih khawng lem lo hi. Sia Deih Mung tawh Buanli ah gospel pai in ah tangval lai vai hong gen dih ning ei. Buanli lam zuanin gospel ka pai tak uh ciang a cycle khat tuak zangin ah Phil dungah ka tai phei laitak un ah ka mai vuah nungak hoih maw lo thum om lian. Tuate mainawk a pai ding cih hi ta maw kai cianga kei zong kithohsak nuam lua. Deihtaka ka cowboy lukhu khu in ah, Myanmar vom bulh in ah, deihtaka lawmte dan le tawdelsak piansim khat a tai phei in ah, a tuate mai lian ka tun tak cianga amau lam kithohsak taka Thusuak tuamtuam mate. A tuang nungakte mai-ah kithohsak mahmah a, amau lam nga phei kiau a, a gei ka tun tak uh, a tu gei ka tun tak ciang ka cycle lever damdam khiam in amau gei kithohsak taka ka et leh ka miatmal langkhat ka lian. Kei zong ka cih dan dik thei lo, kisuang sim pian kai cianga tai vingveng in ah ka nungah Sia Deih Mung in, "Sia, tua no hi na miatmal hi lo hiam?" hong ci ken, "Hi peuhmah, kei hong lau," ci-in ah tai suakpih kai ve. Nuam pha mel kei tua tungah kithohsak zong maw guai. Ka nung hei a le lawmte nuihsuak peuhmah zaw lai. Tua hi-in ah kithohsak cih khawng pen Pasian ah kizang thei vet lo mawk hi. Kong et tak ciangin ah ngaknu pawl hong seng khaw pian ing ei tuni tak. Tangvalte lam cihtakin lam in, no bel kithohsak piansim khat ah a nawl lamah om niknek pianse nei ve ua. Maw. Pasian biakna melsiat phamawh lo hi ei ute naute. Halleluiah. I mel a sia phial ahi zongin ah Pasian ading ahi nak le phamawh lo hi ei tua pen. A taktakin ci leng mel hoih khawng uthuai lopi. Mel hoihte a hoihna uh vul ding hi ci mawk hi ven ni khat ni ciang. Mel siate vul dia ci lopi. Sia vangvang lel ding hi mawk ahi ve. Vul ci om thei lo mel sia pen. Mel hoih khat a hoih lo a vul pen muh thadah mahmah hi ve. Ahi zong mel sia khat pen vul hi lo in pongman paisuak in lemna khat nei ahi. Tua manin ah Pasian biakna ah i mel i sate zong hong pia Pasian ahih manin ama ading ahih nak leh melsia zong poisa lo a, hih i meikat, hih a sah tuamtuamte, tua khempeuh a beina ding khong lungkhamhuai zenzen lo hi. Halleluiah. Ngaknu khat bang kilim zem lo liangin meikat bekbek tawh kizem ahih manin ah a nu in, "Ka tanu aw, hong mu nuam ing, na meikat kawm pan hong paikhia in," ci se. Tua ahih manin ah kineih tawm lo a lungsim khempeuh i Pasian a pia zel dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah kei pen themkhat kong kimeihsiat pak ding a, 2013 kum panin ah 2017 kikal ei pawl Lai Siangtho sang Zangkung SCBC sangah ka kah a, Topa in ah tua mun panin ah bimimbuai hong pia in ah, tua khit tak ciangin ah saklamah M.Div va zom to in ah kum 2, tua khit tak ciang Kawlpi ah kum 1 M.Div buai nungkum in ah Topa in hong pia hi cih khat tua note mai kong gen nuam a, tua khit tak ciangin ah SCBC sang naupang zong pawlkhat kong mu a, ka lungdam mahmah hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hehpihna tawh SCBC sang pana a om thei teng ding pak dih sim vua le guai. SCBC sang kah ngei hong dinsak pak dih vo. Inntek siapa dan le a hoih mahmah in man na zaihsak aw. Lungdam ei le, Topa in thupha hong pia ta hen. Na na tutsak dih vo le. Kha le Pasian kammal mun nih kong sim ding a, tua tungtawn in ah thalakna nei to khawm ding hi hang. Esther a lian 2 a neu 15. Esther a lian 2 a neu 15. Mordekai in ama tanu dingin a lak, a innlakpa Abihail tanu Esther pen kumpipa kiangah a pai ding hun a tun ciangin, numeite a uk kumpipa innsung mangpa Hegai gen teng lo buang bangmah dang a ngen kei hi. Esther pen kumpipa mai-ah kilak dinga a pai ma-in, a kizem tak ciang ama deih danin kizem loin, kumpipa innsung mangpa Hegai in a gen teng lian tawh, tua teng bek mah tawh kizemin omin kumpipa kiangah kilak hi ci-in ah Lai Siangtho simna tungtawn i mu a, dengtak ciangin ah a thu bel gen nuam hi hang. A nihna dingin ah, tu tungin ah i thubulphuh Sawltak a lian 2 a neu 38 panin ah hong sim ning. Peter in, na mawhnate uh kisik kik unla, na vekpi un mawh kimaisak nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua bang na hih uh leh Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh, kiciamna in note le na tate uh ahi zongin, gamla a om Topa i Pasian in a sapsa mi khempeuh ading ahi hi, ci-in a gen hi. Hih gilo khang mite lak panin kigumkhia un, ci-in thu dang tampi tawh hansuah a thu a hilh hi. Tua thu a mang mite kituiphum uh a, tua ni mihing 3000 bang a kibehlap uh hi. Amaute in sawltakte thuhilhna a mang uh a, kipawlkhopna, khomun balnenna le thungetna a bawl tawntung uh hi. I simkhiat a nungta Pasian kammal i tankim ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian gam zuanin i paina le i kigon ginkholhnate sungah vantung gam lampi nam tampi tak om kha thei a, mi tampi takte in ah hih hi zaw hi vantung gam lampi, hih hi zaw hi i paina ding lampi cici ta mah leh, tuni vantung gam lampi taktakin maw, sawltakte thuhilhna tungtawn bekin kithei a, vantung gam lampi pen leitung mite hong gen ah kingakhuai lo a, Pasian thupha piak ngiat le a nungzui sawltakte genna tungah kinga a, zui a kalsuanna ah vantung gam tunna om zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Esther sung i sim tak ciangin ah, Esther a lian 1na sungah kumpi Ahasuerus nuntakna kimu thei a, hih Persia kumpi Ahasuerus in ah gam 120 le gam sagih ukin India panin ah Ethiopia dong gam uk hi ci mawk hi. Bang gam, gam 127 ah a uk thuneipa hi mawk ahih manin ah nuam mahmah ding a, aana lian mahmah ding hi. Ei gam cih thadah innkuan sungah lutang i hih nangawn nuamsa mahmah hi veng. Amah gam 127 a uk hi mawk ahih manin ah aana lian mahmah ding hi. Tua teng ama khut sungah om a, tua bek tham loin ah a gam ukna nuai-ah, ci mai ni, gam 27 om in ah, amah ahih leh Susa a kicihna mun khuapi ah hong om hi. Tua leh khatvei a gam sungah makai uliante hong samkhawmin pawi hong bawlpih in ah, ni 100 le ni 80 sung pawi bawlin, a gam hauhna le a gam thusim teng pen tua ulianpa tungah hong lak, hong lak in ah, ni 100 le ni 50 sung pawi bawl hi ci mawk hi. A pawi hun sung tengin amaute in maw, sa bekbek, sa bekbek meh uh a, maiteh le an thu kimu lo ci hi. Ni 100 le ni 80 sung pawi bawl in ah sa bekbek ne cih pen sa tawh lungkham vet lo cihna hi mawk hi. Ei lam bang lungdam bawl hong tun ding kingaklah mahmah ahi ve. Maw, tate in ah nute kiangah, nu, bang hun takteh lungdam bawl hong tung tam ci kingaklah mahmah. Jesu hong suah lungdam bawl, tua pen Jesu hong suah pen a dawn nuam hi lo. Bang, sa ne nuam. Sa kilim nek lo mawk ahih ciangin. Kei bang gospel ka paina khatah an la hai, ka hai laitak ahih ciangin, inntek hong vakpa in ah sa pen ka theih loh hang khuaitan dan a na na koih dan ahi ve. Hih pen siate nek ding, hih lai-a pen ka tate nek ding ci-a khuaitan dana na na koih ahi ve. Tua lai pana a tate kiangah siate an nek ma lo kuaman an ne thei lo ding. Siate an ne phot ding, tua khit tak ciangin ah no ne pan ding ci. Ko zong lawmte tawh an ne ding kithawi. A taten a lupna lampang a bangvang pana hong en sim ziahziah maw. Ko zong nasia taka tua an hong vak pen ne ziahziah. Limsa lua, khuaitan a hong piak a sa pen ko gai in ah a tate a dingah a koihsak khat pen hong pia phei lian. Hong piak tak ciang lupna lam pan a tangpai phei, pa tua kei a ding hi lo maw ciang ka phei mawk ahi ve. Maban i zom nop hang lemmel nawn kei tua maw. Ei ang inntek teng deihsakna bel thei kai ve maw. Ina, zindo siam mahmah ei lam zong maw. Kua hiamte khat zindo dana maw. Siapa an kong thuk pahpah dia ci ci se ve. Hazorah kumpipa in ah gam 128 hong ukin, Susa khuapi ah hong om in ah, a gam i thupitna le a gam hoihna ci ding hiam, uliante tungah ni 180 sung hong lak a, hong lak khit tak ciangin ah ni 7 sung a gam a ding pawi hong bawlpih in a om laitakin, amah ahih leh uliante tawh mun khat ah zu hong dawnin nuamsa in ah hong om hi. Uliante tawh zu dawnin nuamsa hong om tak ciang, thu kikup tuamtuam hong pai hi ding hi ven. Tua le Hazorah kumpipa in ah a zi Vasti a kici pen mi mel hoih mahmah a minthang khat ahih manin ah, a zi Vasti pen uliante in ah mu a, uliante mai hong pai le ut ahih manin ah, a nasemte kiangah, va pai unla kumpinu Vasti kiangah, na kumpi puan le lukhu tawh kizem inla, hih lai-a uliante mai hong pai in ci hi. Khat panin ah a gennopna ah bang, a zi hoihna uliante lak nuam cihna hi. Maw, a zi hoihna uliante mai-ah, Kawlpau sittakin gen leng cawng ngian nuam ahi ta ve. Zi ka neih in ah, kal khat khit tak ciang ken gospel paipih to ka ve Tuimang lamah. Ka paipih to leh, hih lai-a Cinglun nu U Dam in ah, Tuan no, na zi hong cawng ngiat to dan na hiang ci se ahi ve. Tua bang hi peuhmah kei U Dam ci in ah, cawng ngiat mahmah lo maw. Ahi zongah guai lam den dan, zi mel hoih khong mu pian lehang lawmte mai-ah i lak nop tha suak pong mawk hi. Maw. Zi mel hoih a neite khong maw, lawmten a dot mahmah in ah, en dih ve lawm, hih ka zi ahi ve ci se uh hi ve. Ahi zongah zi mel hoih lo. Tuate khong a neite in ah hih ka zi ahi ve ci ngam lo. Lawmte kiangah hih kua hi a cih dong leng, Pa Man in paina gei pana ka tonpih khat hi pak ve aw hong ci pong mawk ei. Daipih ngam mel lo e maw. Tua dan om thei e. Hazorah kumpipa in ah zong a zi mel hoihna pen a nasem, ama zanuai-ate tungah lak nuam hi. Hong lah nuam tak ciangin ah a zi hong samsak a, ahi zongin ah a zi Vasti hong ut lo ta mawk hi. Hazorah kumpipa sapna a zi hong nial a, tua banga hong nial tak ciangin ah kumpipa zong hei lo mahmah in, ka sapna thu hong don lo, hong nial lo ahih leh ci-in ah, ulian zaliante kiangah bangci leng hoih ding hiam ci-in hong dot tak ciang, uliante khat in a cian hong pia a, kumpipa aw, hih na zi pen nang bek hong zakta hi lo a, ko mahmah zong hong maizumsak khat ahih manin ah, hih na zi pen na mak kul ding hi. Hih bangin ah pasalte thu mang lo in ah om zel leh i gam sungah numeite pasalte zahtak lo ding a, zahtak lohna khang semsem ding a manin ah buaihuai mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh numeite pen a sia lam a a kilawh pahpahte ahi uh hi ci sese. Numeite pen kituhkhu baih mahmah hi ve. Mentami khat in ah puan khat cawng nge leh a sawt lo ah i nupite khawng zong sil vial se huai ve. Kituhkhuh baih mahmah mawk hi ve hi pen. Tua lai pana kumpipan tua bang ahih leh hoih mah ei ci-in ah a kumpipa in ah ma ding cin hong khentat ta a, lai hong at in, hong at khit tak ciangin ah ama sapna a thudon lo ahi a zi Vasti lai hong khak a, kikhenna hong piang a, kumpipa zi hihna panin ah Vasti hong tawp ta hi. Tua le a zukham a ven tak ciang, a zukham laitaka a vaihawm hi mawk ahih manin ah, a zukham a ven tak ciang a zi Vasti la ngai. Ahi zongin lah samkik ding ci-a lemsa nawn lo ahih manin ah, ken bangci le zi nei kik thei ding ka hiam ci-in, ama zanuai-a om le a thudot mi pawlkhatte kiang a dot tak ciang, tua mite in ah, kumpipa aw, na zi neih dan ding lampi khat om hi. Lung patau kei in, hih bangin ah gel leng hoih ding hi. I gam sungah nungak a mui khempeuh, a melhoih khempeuh kong kaikhawm ding uh a, tua pen na mai-ah kong koih ding uh a, tua khempeuh nang en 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 ding a, hoih na sak pen kawkin na zi dingin na la ding hi, a cih tak ciang kumpipa in hih gelna hoih ei ci pah lian hi. Nuam veve sa mah lo dia. Nungak khempeuh, melhoih kisa khempeuh pai dia, en i zi ci, i deih khat kawk a lak ziau di cih pen zawl len kul loin vai siang mahmah dia. Pasian nasem pastor tangvalte bang vaisah mahmah mawk hi. Zawl leng kei ni ci leng la numeite in la hong zuan tuan lo. Zawl leng ni ci leuleu leng la pastor zawl leng. Vaisah mahmah mawk ahi ve. Kumpipa dana i pawlpi nungak hong kipia zo li le nga khawng om ding, i mai hong ding dingin. Hoih i sak khat kawk vat dingin zinten ti leng nopna khat nei ve. Tua kumpipa Ahasuerus kumpipa in ah tua bangah a gelna uh pen hoihsa hi. Tua panin ah lai hong atsak a, a gam sung khempeuh ah lai hong paisak ta hi. Tua lai panin ah melhoih a kisa khempeuh kumpi zi hi nuamin hong paikhawm ngeingai uh a, nungak melhoih khangmui khempeuh ci sese hi maw. Nungak kum 50 gual ci lo. Khangmui khempeuh hong paikhawm, hong paikhawm in ah, tua le Susa khuapi hong tung uh hi. Susa khuapi hong tun tak ciangin ah Hegai a kici kumpipa lungsim le lungtang a thei khat om a, tuapa khutnuai ah hong tung in ah, tuapa in ah tua numeite khan tuamtuam, khan tuamtuam bawlsak a, a khan tuamtuam sungah koih in, kumpipa zi ahih ma in ah tua a paikhawm numei khempeuh kha 12, kum khat kizemsak hi ci zen maw. Kum khat kizem. A mai khong bei liang lo di maw le ci nop huai ve. Kum khat kizem zen maw huai ve tua pen. A hoih khinsa hi in ah kum khat kizem sawnsawn lai ci pen hoih mahmah mawk ding hi. Ei minute 3 man mai-a i din bek zong a buai tam hi ve. Gospel paina ah nungakte khawng pawlkhat tonpih thei zel ing in guai. Numeite kizemnate lamdang sa veng aw. Lamdang thei lua. Hanawtna khawng, khe dan khawng, pi dan khawng om mai. A koikoi a zang nei vuam tua khawng. Mau heu a zat dan siam thei mahmah mawk ai. Kizemnate uh etsak leng nasia thei lua ai. Tun takte i lam zong kikhangto nai, kizemnate pen thupi thei mahmah maw. Kumpipa zi hi nuam in ah khan khat tek a om a, kum khat kha 12 sung kizemsak hi. Tua lai-a nungakte zong amau deih danin kizemin, amau hoihsak danin ah hong kizem ziahziah, hong kizem ziahziah a. Ahi zongin tua laitakin ah Esther pen ama deih danin kizem loin, kumpipa deih danin bang dan hi ding hiam ci-in, aman kumpipa deih dan a theih loh manin ah kumpipa deih dan kizemna a thei ahi a nasem Hegai hi a, kumpipa deih dan kizemna in bang hiam cih a tel loh manin ah Hegai kiangah va dong a, Tella kumpipa mu ngei lo ka hih teh, bangci bangin kizem leng kumpipa in hong sang zo ding hiam ci-in. Esther ama lam panin hoih a kisak dan kizemna tampi tak zong om kha mah ding a, ahi zongin ah kumpipa zia a suah theih nadingin ama lam hoih kisakna le kizem nopnate nusia-in kumpipa deihdan a thei Hegai dongin, Hegai genteng lian bek tawh kizem hi ci mawk hi. Jesu min thauna ngah ta hen. Halleluiah. Tua lai panin ah kum khat a cin khit tak ciang kumpipa mai-ah interview ding hi ta, hong paikhawm, hong paikhawm ta. Hong paikhop tak cianga kumpipa ah model hong lam hong siau kei in ah, ngaknu khat mel hoih mahmah hong pai phei, hong pai phei. Kumpipa in hong en, hong en, hong et tak ciang bangci, hoih sa lo, paikhia sa. A khat hong pai leuleu, hong pai leuleu, kha 12 sungah kizem, a mel hoih mahmah khat. Kumpipa in hong en en, hong en en, hong et et tak ciang lemsa lo, paisan leuleu. Khat hong pai leuleu in ah, a mel hoih cih takah hoih mah ve aw. Kumpipa in zong hong en, hong en, hong et tak ciang hoihsa tuan lo in paisak ahi ve. Ei upate mai khawngah tua teng hong pai zen lem aw. Khat hong pai, nuvei hoih si e. Khat hong pai leuleu, ehe, hoih lailai si e. Pai mahmah nei lo dih hi veng, ei pawl mai hong pai le. Ahi zongah kumpipa mah hong pai tak ciang kumpipa in ah deih lo. A tawpna Esther hong pai ta. Esther hong pai tak ciang kumpipa in hong en en, hong et et tak ciangin ah bangci, a kizem dan, a puansilh dan hong et et, hong et et tak ciang hoihsa lo mahmah mawk ahih manin ah, nang ka zi hi teh ci-in ah, kumpipa in Esther pen kumpinu dinga la ziau mawk ahi ve. Bang dinga Esther pen kumpipa in a zi ding la, tua a mai-a a pai nungakte in amau deih danin kizemin, amau hoihsak dana kizem a, ahi zongin Esther in ama deihna nusia-in kumpipa hoihsak dan ding kizemin a theih loh manin ah a nasempa Hegai dong a, Hegai gen lianteng tawh a kizem tak ciang kumpipa deih dan lian ahih manin ah kumpipa zi suak hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Halleluiah. Halleluiah. Rom a lian 15 a neu 4-na ah, nidanga Lai Siangtho a kigelhte pen eite adinga etsakna hi ci-a manin ah, hih thu pen etsakna ahi hi. Ahasuerus kumpipa i cih in kua hiam cih leh Jesu etsakna hi a, a zi masa Vasti, a nolhkik Vasti pen kua etsakna hiam cih leh Jesu a zi masa late kiangah pai dinga, hong paina ahi Israel Judah mite etsakna ahi hi. Tua khit tak ciangin ah kumpipa nasem Hegai kua etsak nopna hiam cih leh Jesu lungtang a thei ngiat sawltakte etsak nopna hi a, Esther, kumpipa zi a suakpa Esther pen kua etsak nopna hiam cih leh Gentile mite etsak nopna ahi hi. Kumpipa Ahasuerus in a it a ngaih mahmah, hoih a sak mahmah a zi a sap laitakin a zi ut lo a, a zi hong nolh hi. Tua a zi hong nolh tak ciangin ah a zi kik dingin Gentile mite sung panin hong zong, hong zong kawikawi a, tua panin ah Esther hong pai a, Esther pen kumpipa zi a suah nadingin ama deih danin kizem loin, ama hoihsak dan kipuah loin, kumpipa ahi, kumpipa i nasempa hi Hegai genteng lian bangin a kizem mah bangin, tuni Jesu zong leitungah a zi masa ahi Judah mite kiang hong pai a, hong pai tak ciang Ahasuerus i sapna Vasti a zin a nial mah bangin, Jesu leitungah hong pai tak ciang a zite kiangah hong pai hi mah leh, a zi Israel mite in Jesu na deih loin na nawlkhin in ah na letkhal lo uh a, ahi zongin ah Vasti pen kumpi Ahasuerus kumpipa zi hihna pan a khawl tak ciangin ah Esther pen kumpipa Jesu a theih nading lampi a kihon mah bangin, Jesu zong leitung hong pai-in Judah mite nialin a deih loh nasan uh pen ei Gentile-te adinga lampi kihonna ahi hi. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Ka gensa khat gen kik ning inah, Sia Pau Khup inah hun khat lai inah Sia Piangpi tawh ka kikhawl uh hi ci. Ka kikholh tak uh cianga Sia Piangpi inah lawm a ngai ci, nih ngai khawm. Tua le Sia Khup kiangah, lawm Khup aw, ken lawm nih ngai in, tua ka ngaih masak zawknu pen a mel zong hoih mah na ven, ahi zong ka lungsim bang hi lo. A khat leuleu la ken deih banga ngai lo, ahi zong aman hong ngai zaw teh bangci leng hoih mawk ding hiam? Hong ngaihsutsak dih ve a cih leh Sia Pau Khup in bang ci? Tua a masa zon uh khen lel ve, a reserve a zak khang lel ding hi ven ci se. Tua a reserve nu pen a zang khang to lel dih ven ci. Masa zon uh khang a nolh le pen a khat a dinga pen zakhan nang suak mai ve. Tua mah banga Jesu zong a zi masa ahi Judah mite a ding hong pai inah, Judah mite in a san loh man inah ei Gentile a reserve te zakhan nai ta ve. Hih lai munah Esther pen kumpipa zi a suah theihna dingin kumpipa lungtang a thei ahi Hegai gen bang lian inah kizem kipuah in a om takteh kumpipa zi a suah theih mah bangin, ute naute, eite zong Jesu Khazih mo siangtho, Jesu Khazih zi, ni khat ni tak ciang hong lak nu hong lak pa i suah theihna dingin, kha beng gen lai ning. Esther kumpipa zi a suah theih nadingin ama deih danin kizem lo a, kumpipa lungtang a thei ahi Hegai gen bang lianin kizemin om takteh kumpipa zi a suah mah bangin, eite zong Jesu Khazih mo siangtho, Jesu Khazih zi i suah theihna dingin Jesu lungtang a thei ahi sawltakte gen banga i pianthak ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Tua eite inah Jesu lungtang i thei kei a, ama deih danin bang dan hiam, ama hong kizemsak danin bang dan hiam cih i thei kei a, i theih loh manin a lungtang a thei ahi sawltakte i dot kul a, tua sawltakte thuhilhna bangin eite zong thuhilhin, eite zong piangthaka i om a leh Jesu Khazih mo siangtho i suak ding hi. Halleluiah. Tua maninah Jesu Khazih mo siangtho i suah theihna dingin sawltakte thuhilhna i zuih kul a, sawltakte thuhilhna banginah i pianthak nak leh Jesu Khazih mo siangtho dingte i hi hi. Esther kumpinu ama deih bangin kizem loin Hegai gen bang lianin a kizem tak cianginah kumpipa zi a suah mah bangin, tuni ute naute, eite zong Jesu Khazih mo siangtho, Jesu zi i suah theihna dingin ei ut bangin kizem ding, ei ut banga pianthak ding hi lo a, a lungtang a thei Jesu Khazih nasem ahi nungzuipite gen dan lianin eite zong kizemin i kipuah kul a, tua hi leh nungzuipite inah bangci bangin kizemna hong pia hiam cih leh, Sawltak a lian 2 a neu 38, na mawhnate uh kisik kik unla, na mawhnate hong kimaisak theihna dingin Jesu min tawh kituiphum un ci a maninah, Jesu zi i suah theihna dinga i kizemna khatna in Jesu min tawh kituiphumna hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei ut mana kituiphum hi kei, ute naute. Ei ut mana kituiphum hi lo piang. A thunei pangsawl mana kituiphum ahi ve. Taktakin a khat veivei kituiphum phum cih khong nawngkai sa lo man aw. A tui dipdip hi a, a mi zonzon hi a, hong pai vo cia kaih khopkhop hi a. Ahi zonga maw, hih i kizemna pen ei deih ei hoihsak dana kizemna hi lo a, ong la ding le a zi dinga ong la ding pa in ah hih bangin kizem un ong ci ahih manin ah, ama thu i manna hanga tui a kiphumte i zaw hi a. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah bang kisam lai? Kha Siangtho tawh suahna kisam lai hi. I kituiphum khit tak ciang Kha Siangtho tawh suah kul a. Ute naute, ka khangnopihte aw, nu le pa Pentecost mi ahih mana, Pentecost mi ahi tam lua mahmah ta hanga, Pentecost kha khanlawhna in ong nawk khak lo le ong nuai khak lo khangno kitam lua ta hi. Tuni in ah lettui ngiat in ah tua Pentecost nopsakna nang sungah tun ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kha nopsakna pen nang ngiat in na nei ding thupi ahi ve. Kha Siangtho pen eite kisap mahmah ahi hi. I sep i bawlna ong muibunsak, ong kisak, ong kingaisak in ah tua Kha Siangtho hi a. Kha Siangtho nasepna Pentecost sungah a tawm tak ciang itna do thei a. Ahi zong Kha Siangtho nasepna ong tam semsem tak ciang kipumkhatna ong lian semsem hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen nakpi takin ah i kisap mahmah khat ahi hi. 2017 kum in ah Sia Singpute tawh, sanggampa Sangpute khua Budiman ah crusade bawl dingin ah kithawi hi ung. Ka kithawi tak uh cianga ko la naupang lai kum 20 gual khawng in ah crusade bawl ding kipan ka hih ciang vua. A Budiman ka tun tak uh cianga, hih lai-ah sanggamnu Zo Bawi ahi zongin ah Zun Cing zong om ei. Kithuah phei in ah nupite kihua uh ahi ve. Bangci kihua uh? I crusade bawl dingte pian tuak kei taktak mah. I maizum mahmah kha thei ding i vaw ciang nupite kiho zak ahi ve. Hi tak maw cih khat lungsim ah bel om pian in ah, ong muang mel lo huai ve mau tua tung pen. Ong sam ahi pongmawk huang ah, ong muang mel lo hu. Ahi zong a crusade kipanin deihtaka sunte tan nitak revival a pai in ah, nasiataka crusade bawl tak cianga Pasian kha nopsakna ong tung in ah, Sia Singpu pen tua laitakin ah praise and worship makai le khuangpu ka zat hi in ah, guai, praise and worship ong makai khit tak ciang khuangpu ong lut. Nasiataka kha la ong sak ziazia tak ciang Kha Siangtho in amah tuam mawk ahih manin a lamdang dan, nupite le nungakte mit pen maw Sia Singpu lam bekbek a om ahi. Kei lam mahmah kuaman ong nga nuam lo. Tua laitaka ka hazat dan bel aw. Ka heh bel suak ngiaungiau pian a ve tua tung pen. Ama lam bekbek ah mite mit om mawk ahi. Kei a tentampi a le speaker pa lam mahmah ah mi mit tu lo. Hong en sunsun lah papi kum 70 gual khat hi sawnsawn lai. Ahi zongah tua Sia Singpu pen kha in tuam mawk ahih manin mite in ngaihbangsa in mite in a mel hoihsa a, tua lai panin ah ken phawk khat nei lian. Bang phawk aw, mite it le mite ngaih pen Kha Siangtho hang hi a, mel tungah kinga lo ahi ve maw? A mel lamsang tawh kingai ding hi peuhmah le maw? Ka lawmpa sang hi pa. Thei lel ni uh cia. Ahi zongah mite itna ngahna le mite hoihsak le mite suai ngaungau cih pen mel tung na hi masa lo in ah Kha Siangtho ompihna mun sung na hi zaw hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tangval pawl, i mel a siat hang lungkia lo ding. I mel a siat hang lungkia lo ding. Kha tawh i kidim nak le maw, i theih loh kal a maw, a tekuai khawng mah na om thei hi. En i tel mel lo hang maw, hong na ngai, hong en sim khuaukhuau khawng zong na om thei. Maw, melsiat hong lung i mawh huai lo. Melsiat hong lung i mawh lo hi. Mel hoih mahmah zi muh zawh loh sang, mel sia mahmah din zi mu pah leng lawksa zaw lo maw no. Leitung lamdang ahi aw. Pawlkhatte na a hoihna pen zi muh lohna in nei. Pawlkhatte leuleu a melsiatna heu zi ngahna nei zawsop thei. Lungke di bangmah om lo. Jesu min tawh thai kipia hi. Kha Siangtho in ah i sungah na semin, Kha Siangtho tawh i kidim tak ciang maw, ute naute, mite in ah i mel et lawm hong sa-in, hong mu mite mahmah zong maw maitai mawk uh a, ei tawh omkhop mite nuamsa mahmah uh a, tua pen ei mizia hang hi zaw loin i sungah om Kha Siangtho in mi hup hi zaw hi. Halleluiah. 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 2018 kum in ah i pawlpi om lohna munah gospel va pai in ah, tua hun lai bang pen gospel pai tak ciangah a lau cih bel i sam ken, ken temta khat kuah den ka ve. Amah kigin khol zong kul veve maw. Pasian muang lo cih lam i sam ken maw guai. Kuah den takpui ka ve. Covid lai-a vangte thupiang khat hong gen pak ning in ah, Covid hun sung pianteng le mawngken nulun aktui nek vai pen kizom pian ahi ve. Tua le ko vangte ah zong tua mawngken nulun aktui nek vai hong thangin, aktui a ne lo peuhmah si ding hi cih thu hong tung tai cianga, khuazang bup zong aktui zong ziahziah ta, khuavenga dimte zong aktui zongah hong pai phei. Tua laitakah vangtehte in ah, ei pawlpi mite in ah Sia Dong, Sia Gin Khan Dong gospel a neih laitak ahi. Pa Zamte kiangah tung. Tua pana Pa Khai zong aktui ne kei leng si dih hi ta cih pen a lungsim a om ta mawk ahih ciangah, amau innkuan a ding kim in ah Sia Dong a ding om lo se. Ahi zongah a Sia Dong a si ding lah ut tuan lo sa ahih ciangah maw, khua sungah va taito in ah aktui va zongto. Tang khat hong mu kiukiu takpi. Lawmpa si lo kam hi lo dia. Tang khat hong mu lian maw. Hong muh tak cianga inn sungah aktui ne lo peuhmah si ding ci ta mawk ahih cianga, tua le tang khat tah tekin a Pa Khai in hawm in ah, a hawm kawma Sia Dong in bang ci, guai aw, hih aktui sang Jesu lian zaw lo dia, a cihcih kawmsa aktui val hi ci se ahi ve. A Jesu mah lian zaw i up veve hang aktui mah kidawn nuam lai dan ahi ta ve. Tua mah bangah kei zong gospel ka pai nak leh pen kei i vai khat ci ding hiam, temta pen kuah hamtang e maw. Tua le ei pawl om lohna khua khatah ka tun tak cianga pen ka sam la tua lai sau pian dektak in ah, tam met lo kai cia, temta la kuah lai kai cianga, pawlpi khat kiangah va pai. Upate aw, kei Tedim pek panin ah gospel hong pai hi ing. Ka pawlpi ahih leh UPC hi a, ahi zongin ah ken pawlpi deidan lo lungdamna thu ahih nak leh a gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah no kiangah zong lungdamna thu hong gensak ve vua ci a ka dot leh, et cihtakin hong en in ah, hong et khit tak ciang na khawl hong kiho phot nung ci. Tua lai pana upate zong kikum. A kikup tak ciang gamlapi pek pana hong pai hi mawk sam ahih teh hun pia leng kilawm sam lo diam ci-in hong kikum ahi. Kei pen ni li ni-a a tung hi in ah, ka sawm dan bang le nipi ni dong a tam nuam pian hi in ah, kei sawm dan maw. Ahi zongah upate hong kikup, hong kikup tak ciang, siapa nong paina la gamla ahih teh hong let kham mah nung. Ahi zongin sani ni an nek kham phet leh ciah pah o maw, hong ci. Aw, no cih dan hi ta mai lo dia ci-in ah, ni li ni nitak panin ah gospel lungdamna thu gen. Pasian Kha Siangtho in ah ka nuntakna sungah na hong semin kha tawh kidim lo mahmah in ah, ka nuntakna mahmah pen thugen nop ngaungauna hong om in ah thu deihtak gen. Ni li ni nitak Pasian hehpihna tawh thugen zong nuam in ah zong ka thugen pai mahmah. Tua pan amau zong kinohsia tak ciang a kamsiam uh hiam bang hiam, zak nop ngaungau ei hong ci se uh hi ve. Kei zong lungdam ing ci-in ah a zing tak ciang a ni nga ni hi ta. Tua ni nitak pen nupi hun a zang thei zel uh ahih man ci-in ah deihtak a nupi lam tawh kisai deihtak a thu gen. Ka gen tak ciangin ah ka upmawh zah sang Pasian in zong zang zaw in ah, Pasian hehpihna tawh zong maw, thu sawt gen keng, nai 1 le minit 5 khawng bek hi. Sawt gen keng. Sia Muang Boih lawp vanglak nungkum bang pen zawi a hun kipia nuam pak lo ahih ciang a, lawm in ah zong kei zong lungdamna thu a gen nuam khat hi veng e ci a hun a nget leh, inntekte in hun pia ahih ciang a, aman zong hun ngah di baih kei ci, nai 2 vik se ve. Kei zong nai 1 val gen in ah, Pasian hehpihna tawh zong thugen nuam pai mahmah ahih ciang a, kikhop tuah tak ciang hong nopsia ziahziah. Lum, zing ni hong suak ta, Sani ni, an nek kham phet le ciah pah o, hong ci hi ta mawk ahih ciang a. Tua pen kei zong an nek kham tak ciang kithawi. Ka kithawi laitak ah upate thum hong paisuk. Sia Tuan No, na thugen pen maw ko za ngei lo in zak nopsa lo mahmah ka hih man un ah, tuzan in ah maw nupite sungah hopihna pawlkhat om in, Sia Tuan No pen ciah lo dingin tukal sung tam ding hi cih thusuak om hi, hong ci se hi. Pha ei, ci vai. Tua pan a nitak lam nai 3 khawngah lungdam kohna na om in, bawng na go in. Ka ngaihsutsut tak ciang, Nipi ni dong tam ding ka gel pen, Sani ni an nek kham phet le ciah pah in hong cih pen, lungdam kohna om in, bawngsa ne lo hong ciahsak sawm nai ta zen uh hi ve. En la duh veve maw. Ka khuanung thei tak ciang tua sa ne lo kiau hong ciahsak sawm ahi ve maw. A man nitak lam nai 3 ah hun kipan ding maw, ka an nek kham ciang ciah di. Tua pen amau gel ahi. Amau a gel zenzen hang a, tunglam a Pa nasepna, Kha Siangtho nasepna khauh pai zaw mawk ahih manin ah, bawngsa ne lo ah hong ciahsak sawm. Nak nek lua kisa, sung pai liang. Jesu Kha Siangtho i sungah ten naknak ai le maw, a lung a lamdang ta. Hong lunggulh lo ding khat nangawn in hong lunggulh zen mawk hi. Nipi ni hong tun tak ciang a kei zong ka heh suak lua. Hang gawp kai ve. No kong tun tungin bang hong sa? Singlak mualkawm lak pan a piang hong sa zenzen nei vua. Na kiletsak mahmah uh ang, kei sanga melhoih na om zawk tuan lopi uh ci se kai ve. Kiphasak kei un ci-in ah, a zingtel a ciah ding kihi lel ahih ciang a tai gawp kai ve. Ahi zong Kha Siangtho in na sem lel ahih manin ah, i taina pen amau hehna na nei lo in ah, kikhelna na nei zaw mawk uh hi. Tua manin ah ute naute, ka gen nop in bang hiam cih leh, lunggulhna cih khawng ahi zongin ah, muibunna, lawhcinna cih khawng pen maw, ei pilna, ei siamna tungah kinga masa lo a, Zekhariah a lian 4 a neu 6, ka kha tha bek tawh a cih mah bangin ah, Kha Siangtho ompihna sungah gualzawhna om hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ka ngah Kha Siangtho pen ka khangnopihte aw, no zong ngah le uh cin ka ut lua hi. Kha Siangtho in ah hong bawl phat tak ciang, Kha Siangtho tawh i kidim tak ciang, mite in ah ei hong muh tak ciang a lungdamin, bek tham lo in ah ei mahmah i nuntakna sungah zong maw, hih hoih, hih sia cih khentel theihna kha sung pan kinei in, i sep i bawlna hi taleh i nuntak khuasakna zong maw, tampi takah lawhcinna kinei a, tua bek tham lo in ah mite thupha nangawn kisuak zen mawk hi. Tua manin ah Kha Siangtho pen nakpi takin thupi mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah ute naute, i thugen, khum nuam pian i hih manin ah, khum nuam pian hi pan maw tua pen. Sia Pau Khup in thu a gen tak ciang, a tawpna, a tawpna ci-in ah, a tawpna thum vei omsak se ve. Ahi zong a tam gen nawn kei ni in ah. Ahasuerus kumpipa zi ding pen Esther bangci suak hiam cih leh, Esther in ama deihdante le ama lam pan hoih a kisak dan kizemnate nusia in, kumpipa lungtang a thei, a deihdan a thei Hegai gen dan lianin a kizem, a kipuah takteh kumpipa zi a suah theih mah bangin, eite zong i kumpipa i Jesu Khazih Mo Siangtho le a zi i suah theihna dingin, ama lungtang a thei, ama lungtang a tel ahi sawltak nungzuite thuhilhna bangin ah i zuih le i pianthak kul a, tutung i thupi mah bangin ah apostolic doctrine, sawltakte thuhilhna a cih mah bangin, eite kingakna le eite zuih in sawltakte thuhilhna ahi hi. Halleluiah. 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 I la hoihsa lua hi. Kamsangte le sawltakte tawh kizomin a kilam i hihna mangngilh kei ni. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei ci khawm ni. Kamsangte le sawltakte tawh kizomin a kilam i hihna mangngilh kei ni. Ute naute, kamsangte le sawltakte tawh a kizom pawlpi hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei kizoppih in kamsangte le sawltakte hi hi. Tua ahih manin ah Jesu zi i suah theihna dingin Jesu lungtang le Jesu deihdan a thei ahi sawltakte thuhilhna bangin ah i pianthak a i kizem le Jesu Khazih zi i suak ding a, sawltakte bang thu gen, mawh kisik ding mite mawhna maina dingin lampi khat bek om a, tua in Jesu min tawh tuiphumna hi ci-in ah sawltakte thugen, tua Jesu min tawh tuiphumna, eite zong kituiphumin tua tawh i kizem ding a, Kha Siangtho thu a gen mah bangin ah Kha Siangtho ngahin kamtuam panin ah Kha Siangtho a pianthakna, tui le kha tawh pianthakna tawh kizemin i kipuah leh ni khat ni tak ciangin ah Jesu Khazih Mo Siangthote i suak ding hi. A mi siangthote la hong pai tak ciang kuate lam hong nga a hong pai ding hiam cih leh ama min neite lam nga in hong pai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Dimapur a ka sangkah lai-in ah maw, America panin ah tentan pia dingin ah Sia Jonathan a kici khat hong pai hi. Amah pen mivomte hi. Tua panin ah vanleng tual ah siate in ah a dawn ding ko mi thum hong paisak a, ei Kawlgam mi khat le Kala maw, tua a vomte, tuate khat hong paisak hi. Tua tawh vak khop bel nuam veve sam hi ven. Kilang mahmah. Ka pa dah le kiheu hau ai ve. Ko zong a dawn dinga va pai. Vanleng kuan ka tun tak uh cianga tua siate hong dawn dan mahmah tawh a paikhiatna munah ko zong welcome to Jonathan ci-in ah, hih dan a ko ama min ci ding hiam maw, lai tawh gelh in ah ka mai va koih in ah, welcome to Jonathan ci-in ah hih dan a lai tawh ka mai va koih. Dawn a pai. Amah la mi hong thei ngei lo tai cianga ka thum vua, welcome to Jonathan ci-in ah ama min gelh in ah hih dan a ka tung va ko koih kai ve vua. Tua le ka om uh a sawt pian tak ciang mah la hong tung pak thei lo ahih manin ah guah hong zu in ah huih hong nung mangin hong nun tak ciang kei le ka lawmpa Kawlgam tua lawmpa a pen tua a min omna mun pen kikek, kizang thei nawn lo. Ka lawm tua ka lapa a hi le kikek vet lo se ve, hih dan a lak sisek. A kikek zawh a sawt lo a lah tua ka dawnpa uh hong tung phei lian. Tua sia Jonathan hong tun phei tak ciang maw, aman bang hong en masa hiam cih leh, kua teng a melhoih a kua teng etlawm hiam cih hong en masa lo in ah ama min omna mun et masak a hong nei ta. Min omna mun hong zong, hong zong ta. Ko a la a min kikek. Ahi zong vua ka lawmpa, tua vompa a min na kikek lo bilbel. Hih dana lawm ina na tawi khiukheu mawk ahi cianga. Lawmpa zong nak lungdam lua Sia Jonathan. Hello brother, hello brother cina ong tai phen ka lawmpa uh a min omna mun lam ong suan ina ong kawi gawp mawk ahi ve. Na vei hihte khawng a kawi nop lamdang tak ei. Vom cihtakin vom a. Amah sang ko kawitak zaw lo maw le. Ka lungsim vua om ahi ve. Ahi zonga tua pa a mel hoihna le a hoih lohna tawh aman a kawi hi lo zaw in a min om ahih maninah tua mana a kawi hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Jesu a mi siangthote la hong pai tak ciang mel hoih le mihaute lamsuan a hong pai ding hi lo a, ama min omna mun lamsuan in hong pai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua min tua Jesu min a kem tawntung dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua Jesu min pen i kep ding kisam hi. Ama min lam a, ama min kigelhna mun lamsuan a hong pai ding ahih maninah, ute naute aw, tuni inah Jesu inah mi khempeuh hong la lo dingah a min neite hong la ding hi. Halleluiah. A min neite hong lak tak ciang i kim mawk diam? Hun nunung hi ta hi, ute naute, leitung sia lua ta hi. Jesu hong pai ding nai semsem ta a, a gen thu khempeuh khat khit khat hong piang ta hi. Hih hun nunung nite sungah tuni Jesu a mi siangthote lan hong pai le innkuan in i kim mawk diam? A mang i om kha hiam, ute naute? A mang i om kha hiam? Tuni inah innkuan kim man Topa in ama kiang zuan ding hong deih hi. Innkuan a kim mah a Topa kiangah tung dingin a Topa in hong deih hi. Tuni na innkuan sungah a mang kua hi hiam, sanggam? A mang mite aw, tuni Jesu kiang hong ciah un. Jesu in itna tawh hong sam hi. Tuni mang a kisa na om a leh Jesu kiang hong ciah in. Ka khangnopihte aw, ka khangnopihte aw, leitung gualnopna sungah sawt na om kha lua hiam? Tuni inah damna taktakin a Jesu sung hi zaw hi. Tuni Jesu inah nong ciah ding kal ngaklah lua hi. Nong ciah ding kal ngaklah lua hi. Jesu in hong it lua hi, sanggam aw. Ka khangnopihte aw, i PYM conference a man ding hi ta hi. Na om omna vuah om leh ka ut in bang hiam cih leh, hih i thukhun mah len kim ning inah, hih pan pial kei ning inah, hih ah kip cihtakin kim ni. Halleluiah. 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 Ute naute, ka khangnopihte aw, lam pial sawm lo ding hi hang. Jesu hong pai ding nai semsem ta hi. Lam pial lo ding hi hang. Zion lam ah ciah kik ding hi hang. Halleluiah. Kamsangte le sawltakte tawh kizom a kilam upna a neite hi hi. Tua upna munah thuklut semsem a nuam a sa semsem Topan thupha hong pia hen. Kei khangno hi ing. Kei khangno hi ing. Topa lawnna lunggulh mahmah ing a kicite a mai hong pai.